Wszystko stracone. Kiedyś moja kraina była największą i najpiękniejszą z wszystkich krain naszego świata. Ale przybył on. Smok, okrzyknięty mianem najgorszego koszmaru. Spustoszył wszystko, co napotkał. Całą moją krainę też. Ruszyłem wraz z całą armią na niego, ale wielu poległo. Wielu zostało ciężko rannych, a mnie w ostatnich chwilach bitwy złapał w swe szpony i poszybowałem z nim ku niebu, tracąc ostatki swych sił. Kiedy odlatywał, zahaczył częścią swego pancerza o iglicę naszej katedry, powalając ją przy tym na ziemię i naruszył go trochę. Był to stary smok, nie tak zwinny jak młode, ale za to doświadczony. Nie wiem, co później ze mną się działo. O co chodzi? Jak tak sobie myślę? Kurde, w życiu mi nie wyszło. Pies mi umarł, dzieci nie mam. Żona mnie bije i to wszystko przez to wred do babę. Janusz zrób, Janusz pozamiataj. Co to było? Patrzcie, kogo tu mamy. Zaraz go w dupę zapinamy. Matko Przenajświętsza, co za czort cię to zesłał? Czekaj, nie wstawaj. Nieźle cię pochalatali. Chodź, zabiorę cię do siebie. Oby moja Helga nie była zła. Dzięki ci za ratunek. Myślałem, że to już koniec. Daj rękę, pomogę ci. Sam nie dasz rady. Przez ciebie nie zdążyłem się dzisiaj upić. Przynajmniej Helgunia będzie szczęśliwsza. Dlaczego pijesz? Nieważne. Osobiste sprawy. A powiedz mi, jak cię zowią nieznajomy? Jestem Banet. A ty? Ja? Ja jestem Janusz. A ty skąd ty się tak właściwie wziąłeś? Widziałem, jak spadłeś z nieba. Z nieba? Jednak już chyba zdążyłeś się upić. Moja głowa! Nie zwracaj na nich uwagi, Banet. To miejsce pijuszcy, co noc tu siedzą. Szkoda w ogóle patrzeć na tak. Musiałem ostro uderzyć. Jedyne co pamiętam to trzech zbójów, którzy mnie bili. Też ich widziałem, ale bałem się podejść. Powiem ci, to cud, że żyjesz. Też tak sądzę. Daleko jeszcze? Zaraz poznasz moją żonę. Pewnie mi się oberwie. Ale ty nie bój nic.
Zapraszam, zapraszam. Kominek rozpalony, będzie ciepło. Helguniu najdroższa? Przyprowadzi ją gościa? Dobry wieczór, pani. Coś ty mi tu za przybłędę w szortach przyprowadził, pacanie hen do żony. Ja tu cały dzień haruję, a ty przyprowadzasz pierwszego lepszego włóczykija z drogi. Ależ kochanie, on z nieba spadł. Z nieba? I co jeszcze? Może smok go tu zrzucił? Znowu się upiłeś, chleju się jeden. Niestety obawiam się, że to prawdą być może, droga pani. Jeśli robię problemy, nieopodal widziałem... Nie, ależ skąd? Zostań. Prześpisz u nas noc, a ja jutro rozprawię się z tym moczymordą.